Näed, ja meil on veel õigus ka veel Tartu otsa. Näed, siin inimene hüüab, et kuutõbist tahab. Ja tahab kuutõbist ja... Seda me võibolla teeme ka, kui hästi läheb. Tahaks nüüd natukene mingit sugust lugu mängida, mida me ei ole aru mängida. Kellegi on mingid mõtteid või? Proovi. Thank you.
suudus. Sinu pika viimusega